بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحبه ولأهل بيته ولعلماء أمته أجمعين. قال المصنف ومؤلف رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومهما، آمين يا رب العالمين. Halaman 150, baréh keudua di miyueb. سئل. Ha? Ha? سئل رضي الله عنه, daripada sunat banyak menyebut mati dengan hati dan lidahnya. Adakah disunatkan tiap-tiap orang ataupun tiada? Maka dijawabnya, maka mengistisna daripada itu seperti kata setengah ulama, talibul ilmi, dan yang seumpama orang yang mengarang akan kitab, maka tiada disunatkan dia, karena bahwasanya memutuskan pekerjaannya, tiada lagi cita hendak menuntut ilmu dan hendak mengarangkan kitab, istimewa pula kitab yang besar-besar, maka putuslah cita-cita daripadanya. Ya, jadi malam nyoe pelajaran geutanyoe yaitu geuanjurkan, geusunatkan bak geutanyoe beuleu taingat keu maté. Beuleu taseubut-seubut, tapeugah-peugah bah maté dan taingat keu maté. Peulom lagée lawét nyoe, that jai ureuëng maté. Ha? Nyan, rata gampông na ureuëng meuninggai. Nyan tapoh rata-rata, rata gampông na. Geu almarhum Bapak Nasir nyang lôn deungoe. Nyan kan sijeuem lheueh meuninggai ayah geuh, meuninggai mak geuh. Ya, jadi sigoe seumiyueb, sigoe seumanoe, jadi meurdu. Ya. Nyoe teumasok salah saboh tanda kiamat donya, yaitu le ureuëng maté hana sakét. Ya, hana sakét meuninggai, maté tiba-tiba. Nyan maté sana, maté di sini, ya, le ureuëng meuninggai nyan tanda kiamat. Memang maté tu ajai, tapi maté cara meunan nyoe tanda kiamat. Ya, maka lôn tuan, teuingat lôn tuan, itamong thon baru 1443 thon nyoe Hijriah, uroe Lasa. Nyan makna geupeugah, yang pertama, terjadi keributan dalam negeri. Le karu, takalon demo, rata sagoe na demo. Óh lheueh nyan le ureuëng maté, ureuëng rayeuk meuninggai. Ya, ureuëng rayeuk meuninggai. Boh ureuëng rayeuk bak donya ataupun ureuëng rayeuk bak, ya, bak agama, dalam arti peu kheueh pejabat-pejabat ataupun peu kheueh ureuëng malém-ureuëng malém. Ya, le ureuëng meuninggai. Jadi lôn ban lôn woe Langsa, meuteumé malam Senin baroesa. Ya, rupanya idéh pih lagée nyan cit. Rab tieb, kon rab, tieb-tieb malam na nyang baca Samadiyah. Ya, meuhana geujak ka lheueh neujôh. Hana geuthée-thée ka neujôh lé. Nyan dum le ureuëng meuninggai. Nyan. Jadi beuleu taingat-ingat keupada maté untuk tapeusiap droe teuh keu maté nyan. Amai geutanyoe, taubat geutanyoe. Nyan, pahala supaya beutrok target kuota amal geutanyoe uroe kiamat. Bék teungoh peureulée amai 10 kilo, nyang na 9 kilo, han sép 1 kilo teuk. Jadi, inoe persiapkan untuk keu amai tawoe bak Allah. Ya, peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet. Teunama meurumpok pahala. Biar ureuëng minta rezeki cit. Peue nyang jeuet buet, peubuet, teunama itamong péng. Ya. Ureuëng meukat, hana meukat reuek, meukat ubeut. Ya, nyang jak u blang, nyang jak u glé, nyang tueng upah bak gob, pokok jih teunama jeuet keu rezeki, peubuet nyang minta rezeki. Minta pahala lagée nyan cit. Peue ngon tameuseudeukah, peue ngon taikot beuet, peue ngon taseumayang sunat, tapuasa sunat, tabantu ureuëng laén, ya, taberbuat bakti kepada ibu bapak, dan lain sebagainya. Apapun yang menghasilkan pahala, lakukan untuk tabungan amal geutanyoe, tawoe bak Allah beusép amai teuh singoh uroe kiamat. Pertanyaannya, adakah geusunatkan mandum ureuëng ingat keu maté, atau hana mandum ureuëng geuingat keu maté? Maka geujaweueb, maka mengistisna, geupeugét pengecualian daripada itu seperti kata setengah ulama, talabul ilmi, talibul ilmi, dan yang seumpama orang yang mengarangkan kitab-kitab, maka tiada disunatkan dia, karena bahwasanya memutuskan pekerjaannya, tiada lagi citanya untuk hendak menuntut ilmu dan hendak mengarang kitab-kitab, istimewa pula kitab yang besar-besar, maka putuslah cita-cita daripadanya. Rupanya hana mandum ureuëng nyang geuyue ingat sabe keu maté. Na dua droe ureuëng nyang hana geuyue ingat. Nyang peurtama, ureuëng meurunoe iéleumé, ureuëng tuntut iéleumé. Nyang keudua, ureuëng karang kitab-kitab. Pakon meunan? Kareuna meunyoe ureuëng teungoh geumeununtut iéleumé, geuingat keu maté, nyoe han lé geumeununtut. Ya, atau ureuëng nyang tukang mengarang kitab-kitab, para mujtahid, meunyoe gobnyan geuingat keu maté, nyoe sang ka toe maté teuh, peue tapeubuet keu amai, nyoe han geuteumé karang kitab. Lalée ngon ingat keu maté. Ya, tapi takalon, nyang le peugah bah maté, nyang le ingat keu maté, teumasok nyang keu ureuëng nyan. Ureuëng mita iéleumé, geuminta iéleumé cit keu bahan maté, keu pangkai maté. Geutanyoe nyoe maté, ka taminta iéleumé geutanyoe. Nyang untuk keupeue? Untuk beukai tamaté. Nyan, ureuëng nyang peureulée ingat keu maté, hana meuingat keu maté. Teuh-teuh ka maté keudeh. Nyan, habéh watée bak hana peureulée, habéh watée lagée nyan bak buet nyang sia-sia, teuh-teuh ka maté lé. Nyan. Ya, nyang ingat keu maté, ureuëng nyang peureulée beupanyang umu, beupanyang udeb treb, beutreb udeb. Ureuëng beuet, ureuëng meurunoe iéleumé, ureuëng karang kitab-kitab nyang bermanfaat. Ya, jadi ternyata ka berbalik. Ureuëng nyang peureulée beuleu ingat maté, hana teuingat keu maté. Tanyoe nyoe kan, le buet ngon umu. Nyan, le buet ngon umu teuh le buet. Deungon dali, ureuëng maté-maté le buet nyang geukeubah hana seuleusai. Na teungoh peugöt rumoh, hana lheueh rumoh ka meuninggai. Ha? Ya, na nyang teungoh geumeuhonor mak jeuet keu peugawée, gari teumé jeuet ka meuninggai. Ya, jadi le buet ngon umu teuh le buet, sehingga han sép umu bak tapeubuet. Ya, ban. Keunan lôn tuan peugah-peugah. Nyan, geutanyoe nyoe peureulée beukai uroe kiamat singoh na kadar nyang dibutuhkan. Lagée sidroe caleg, nyang keunan kuota nyang padub boh suara untuk meureumpok kursi kan? Ya, meuhan sép berarti hana meureumpok kursi enteuk. Rasa eko mi. Tamat pih keubeut tu. Tapeudua. Jeuet lagée nyan mantong. Ya, ya. Ya. Jadi na ureuëng uroe kiamat nyang watée geucéng amai lé Allah Taala, peureulée amai umpama tapeugah 10 kilo, nyang na amai geuh han sép bacut. Adak surah inoe 9 kilo, 9 on siteungoh sagai. Siteungoh on han sép. Sehingga lé gobnyan cukup meunyeusal geuh ateueh punya keuseumpatan, punya peuluang udeb lam donya, tapi han ék geuseumpurnakan amal beu treuk. Han sép beu treuk amai. Ya, jadi teuingat di na keumeuseudeukah 5.000 treuk kan ka sép keu siteungoh on. Ya, di na lôn seumayang rakaat sunat meudua boh rakaat treuk ka sép keu siteungoh on. Di na lôn meuratéb meupadub goe treuk ka sép keu siteungoh on nyan. Di na lôn ikot beuet meusigoe treuk ureuëng ka sép. Ya, tapi hana lôn jak, padahai watée na, péng na, hana lôn meuseudeukah. Watée na, hana lôn peubuet, ya, keubaikan-keubaikan, sehingga meunyeusal that-that geuh ateueh han sép. Ya, akhirnya meureumpok ngon sidroe ureuëng nyang lé gobnyan le han sép ngon na. Meunyoe bunoe le na ngon han sép. Lé teungku nyoe le han sép ngon na. Adak basa geutanyoe, peureulée 10 nyang na siteungoh on. 9 kilo, 9 on siteungoh ata hana. Akhirnya, watée meureumpok dua geukheun, "Hai Teungku meutuwah, neubantu lôn siat. Lôn droen sang ka sép amai neuh, susah, hana heudeuh susah sang-sang bak droeneuh. Lôn susah that. Peureulée amai 10 kilo nyang na lôn 9 kilo, 9 on siteungoh. Han sép siteungoh on. Na bak droen bacut, neubantu keu lôn." "Hai, ikah han sép siteungoh on. Cukôp susah keuh. Pakri keuh ilôn nyang na tok siteungoh on. Han sép ilôn 9 kilo, 9 on siteungoh treuk. Adak lôn mita that keudeh pat-pat nyang na, sang hana lôn teupat mita bak dum nan le. Man kiban cara teuma Teungku nyoe, droen pih han sép, ilôn pih han sép. Meunoe mantong. Bék sampai bandua tahan sép. Lôn lakée ata droeneuh keu lôn hana mungken le ata droeneuh. Nyoe pat ata lôn na beu, cok keu droeneuh keudeh. Ka hana peue laén na droen tamong syeuruga." Ka jeuet lagée nyan, Pak. Nyan. Dudoe ka keuh geujok treuk siteungoh on nyan, geutimang lé malaikat, geupeusapat ngon ata awai ka sép. Di teungku nyoe hana lé meubeu, ureuëng jih ka sép. Nyan, jadi lôn peugah, dubna kheueh teulah geutanyoe keutika memang mi hana meurumpok ngon ureuëng nyang meunan geuakai. Nyang lé geuh nyan paih ubé uk pih nyan geusayang geuh, bék sampai bandua tan geubi keu geutanyoe. Paki misalnya hana meurumpok ngon ureuëng nyang geuakai lagée nyan. Ata han sép bacut treuk. Seudangkan geutanyoe teuingat teuh masa donya jameun. Lam donya jameun, punya watée, punya peuluang, punya keuseumpatan, nyang punya fasilitas bak geutanyoe, tapi han talakukan upaya-upaya untuk beusép amai teuh. Watée luwah, tapi le teuboh ngon nyang manfaat. Hareuta teuleu, le nyang keu gob, tapi ta ngon keudroe teuh. Hai soe keu gob? Hai keu wali. Ya. Keu wali, meunyoe wali nyan aneuk teuh. Na laén bacut dari boh-boh tayah hai. Kadang-kadang lheueh tamita kon keu aneuk, keu gob lom cok. Ya. Jadi, ketika amai teuhanseb, geutanyoe taudeb lam donya treb, keuseumpatan na, peuluweueng na, nyan, tapi han tapeubuet untuk seb amai teuh, nyoe nyang paleng teulah geutanyoe singoh uroe kiamat. Ya, jadi teungku sekalian, cerita tasak nyoe, watée geuyue tamong lam syeuruga, geutanyong pane amai, geupeugah ata gob meuseudeukah. Nyan, geutanyong lé malaikat, pakon man jih meuseudeukah keu kah, peue ka leubeh keudroe? Kon leubeh, cit nyoe duek noe mandum. Man sayang keu lôn, bék sampai bandua hana tamong syeuruga, ka kah tajih bi keu lôn, ka seb keu lôn mantong. Nyan neupeugah lé Allah, "Hai malaikat lôn, uroe nyoe bék na ureuëng laén nyang jilangkahi kasih sayang lôn. Meunyoe tamong syeuruga jih uroe nyoe meudaleh ngon na gob sayang keu jih, uroe nyoe lôn peutamong syeuruga lé lôn ureuëng sayang keu jih, ureuëng nyang sayang keu si hamba lôn jih, ngon sabab lôn nyang sayang keu jih. Maka jak kalon kah bandua keuh pakat ngon nyang bantu kah jak tamong lam syeuruga." Nyan, teungku mandum akhirnya tamong syeuruga. Tamong syeuruga nyoe karena seb amai na gob bantu. Tamong syeuruga teungku jih karena ngon sayang Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh neukheun lé Nabi, "Man lam yarham man fil ardi, lam yarhamhu man fis sama." Soe nyang hana sayang, geutanyoe nyoe han tasayang keu gob lam bumoe nyoe, leubeh-leubeh keu ureuëng mukmin, apa, termasuk pula kepada makhluk Allah yang lain, walau binatang-binatang, deuk hana tabi makanan, nyan susah hana tabi jalan keuluar, hana sayang teuh keu gob. Nyan han geusayang geutanyoe lé Allah. Jadi, tareumpok kasih sayang Allah keu geutanyoe, nyan meurupakan saboh keuntungan dasar taboh pangkai beuawai geutanyoe sayang keu gob. Nyang tasayang keu aneuk yatim, tasayang keu fakir miskin, tasayang keu ureuëng-ureuëng nyang leumoh, nyan teumasok binatang-binatang tasayang. Ya, bék tapeuleuet manok tapi. Tapeuleuet manok, tapeupok kheubiri geutanyoe, tapeupok leumo. Nyan uroe kiamat jipeupok geutanyoe lé jih nyan. Nyan, jih meudarah na nyang meuninggai. Bak dimeuleuet nyan na nyang meuninggai. Maka hareuem lam agama meulaga-laga ayam. Nyan, peuleuet-peuleuet manok, laga ayam, laga kambing dan lain sebagainya. Nyoe geudosa teuh. Ya, jadi beuna sayang geutanyoe kepada hamba Allah lam bumoe nyoe, mak geusayang geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe hana hasé taudeb sidroe teuh. Hana peureulée keu gob kan? Hana hasé. Ya, teutap payah peureulée keu gob tanyoe. Nyan. Meunyoe mantong tamudeb-udeb inoe. Hana peureulée taudeb, tamaté kan peureulée. Ureuëng seumanoe teuh. Ya, ureuëng peukafan teuh, ureuëng seumayang teuh, dan lain sebagainya. Ya, jadi peureulée keu gob. Maka bék tamupaki-paki ngon gob. Nyan bék tamubeungéh-beungéh, takoh-koh taloe silaturahmi, tasambong. Ka hana tasambong bék takoh. Ya, meunan. Ureuëng pane paih mandum keu geutanyoe. Han paih. Na nyang seunang geutanyoe, na nyang hana seunang. Ladôm kon hana seunang, cit benci geuh. Ya, cit meunan. Han tareumpok. Han tareumpok lam donya nyoe beumandum ureuëng cocok keu geutanyoe, seunang geutanyoe han. Ya, kalaupun na seunang, kadang-kadang meuseubab. Ya, sabab na peue keureuling bak geutanyoe. Nyan ka gadôh keureuling nyan, nyan ka gadôh laju. Ya, di DPR, di masa sidroe anggota DPR, ramé ngon teuh. Ban ka hana lewat lé, ataupun hana taék lé, nyan ngon meureuka gadôh laju. Nyan. Sidroe-droe nyang teuingat jasa gob. Ya, meunan cit kaya teuh, tika gasien gadôh ngon. Sakét teuh, ya, teuga teuh ramé ngon ban ka sakét, Gadôh ngon jih pulang sakét. Ha, sakét nyang hana galak gob kalon, nyang yo gob. Ha? Ya, nyan cit gadôh ngon laju. Ya, maka teungku sekalian yang dirahmati Allah, ya, ban. Lam udeb nyoe geutanyoe takalon ureuëng nyang jeuet keu meungon tameungon. Nyan jeuet tameungon. Ya, karena Allah. Ha, ban. Han tameungon, kon tameungon ngon jih nyan reuloh geutanyoe. Kon dihue geutanyoe bak jalan nyang hana gét. Tapi meutameugon ngon jih nyan dipakat geutanyoe bak jalan gét. Jeuet tameungon. Meungon. Tapi meunyoe takalon ureuëng na nyang han jeuet tameungon, usahakan bék jeuet keu lawan. Ka han jeuet keu ngon, bék jeuet keu lawan. Nyan konsep tamu masyarakat geutanyoe. Ya, beu-ék tahoreumat gob walau gob han ék dihoreumat geutanyoe. Beutatem bi saleuem keu gob walau gob hana bi saleuem keu geutanyoe. Ya, geuhon kan? Ada geuhon nyan ban konsep. Nabi pakon lam masa singkat 23 thon, Nabi sukses bak neuba agama. Nabi hana dendam. Ya, na teuingat watée uroe Futuh Mekah, uroe geupeutaklok kota Mekah. Kali pertama thon nyang ka likot ka han jadeh. Karena han ibi tamong keudeh Mekah. Akhirnya peugah perdamaian. Ya, watée peugah perdamaian Nabi ngon ureuëng Quraisy Mekah, ngon kafé Quraisy watée nyan, secara zahir, talu Nabi sang-sang. Ya, meunang awak laén. Butir-butir perjanjian nyoe merugikan pihak umat Islam. Sang-sang taeu. Tapi Nabi geumeusikap ka jeuet lagée nyan. Antara laén peue, watée han jeuet tamong ureuëng Mekah, ureuëng Madinah, Nabi dan rombongannya keunoe Mekah jak peubuet haji, ya, dihadang, ya, geupeugah, "Jeuet kali nyoe kamoe teubiet, ha, kamoe gisa. Hana deh tamong Mekah peubuet haji. Tapi deungon syarat, thon ukeue kamoe beujeuet tamong." Ya, nyan perjanjian pertama. Dikheun lé awaknyan, "Oke, jeuet kamoe teurimong. Ukeue jeuet tamong." Ilakée lé awak jih, "Jeuet neutamong ureuëng droeneuh keunoe bak kamoe thon ukeue, deungon syarat ureuëng droeneuh payah neupeumulia ureuëng kamoe. Meunyoe kamoe jak keudeh bak gampông droeneuh, neupeumulia. Meunyoe hana neupaéh, neubi neupaéh. Meunyoe hana bu, neubi bu. Meunyoe hana péng awak, neubi ngon kong meuto lom. Tapi kamoe hana musti kamoe peumulia ureuëng droeneuh meunyoe geujak keunoe bak kamoe. Geujak meujamé keunoe, kamoe jeuet hana peumulia." Seuôt Nabi, "Jeuet, ka lôn teurimong." Nyan. Óh lheueh nyan, perjanjian bék na prang. Gata bék tawali prang, kamoe pih hana muphom prang. Seulama nyan lam padub-padub thon meunyoe nyan. Ka keuh lagée nyan? Nyan. Na sahabat nyang ka meusah-sah. Nyoe singét. Masa meunyoe awaknyan tapeumulia, meunyoe geutanyoe hana wajéb peumulia. Ya, nyoe hana adé. Ya, tapi Nabi ka geubeusikap, sahabat pun geuikuti. Rupanya politik Nabi jiôh that-that. Hana peugah prang. Oke, aman. Ureuëng inoe jak keudeh, jih keunoe. Ureuëng jih jak keunoe peumulia. Geubi bu, geubi ié, malam nan teungeut peugah-peugah haba siat, bi bu-bu lom. Nyang hana péng bi kong meuto lom, ngon woe keudeh gampông. Ya, jadi lam masa dialog-dialog nyan karena ka meusapat bak peumulia, geunampakkan syiar Islam, geunampakkan akhlak dalam agama, sehingga ureuëng laén berbondong-bondong tamong lam agama Islam. Ureuëng Islam hana sempat dipengaruh lé kafé, ditarék lam kafé keulai. Pakon? Hana perjanjian peumulia, hana meurumpok. Ya, maka dalam masa yang singkat, Nabi thon ukeue neuwoe deungon ratusan ribu tentara Rasulullah tamong kota Makkah dalam keadaan aman. Nyan, aman hana prang sapeue, bahkan ureuëng Meukah kafé watée nyan jiplueng morat-marit. Ikalon pasukan Nabi jai that-that. Dikosongkan kota Meukah. Ya. Na sahabat nyang kheun lam kawan, "Hazal yaum yaumul mulahamah." Hari ini hari balas dendam. Uroe nyoe uroe meucang-cang, mulahamah. Baroekon ka prang kamoe, uroe nyoe kamoe prang kah. Tapi Nabi neukheun, "Oh, hari ini bukan hari mulahamah, tapi hazal yaum yaumul marhamah." Hari ini hari kasih sayang. Tidak ada dendam, tidak ada permusuhan. Hari ini hari berkasih sayang. Neukheun lé Nabi, "Man dakhala Masjidal Haram fahuwa aminun." Siapa yang masuk Masjidil Haram aman, tidak diganggu. "Wa man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa aminun." Siapa yang masuk rumah Abu Sufyan, aman. Tidak ada masalah, aman. Abu Sufyan kalau geutamong Islam ni. Tapi Nabi geubri hak. Hak rayeuk Nabi geubri keu Abu Sufyan. Ureuëng mantong soe nyang jak bak rumoh Abu Sufyan aman. Berbondong-bondong ureuëng trok keudeh bak rumoh Abu Sufyan. Ya Abu Sufyan droe ya. Nyan, pakon keunoe kah, pakon keunoe? Hai geupeugah lé Rasulullah, "Man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa aminun." Siapa yang masuk rumah Abu Sufyan aman. Oh, meunan geupeugah Nabi. Nyoe. Ya, seunang Abu Sufyan. Sidroe tokoh nyang teutap geutokohi lé Rasulullah, geumuliakan, geuhargai sidroe tokoh. Akhirnya Abu Sufyan masuk juga dalam agama Islam. Ya, nyan bak bi hak mong nyang bacut. Ya, hak meu nyan teungku. Ya, ban. Jadi tamong Sufyan, tamong. Soe neuh Abu Sufyan nyan? Na aneuk geuh Hindun. Aléh adék geuh, aléh suami nyang ka tuwoe lom. Bak uroe prang Uhud, bak uroe prang Badar, meuninggai gobnyan buet Saidina Hamzah. Maka bak prang Uhud, lé si Hindun nyan na Jaisy hamba jih nyang ka cukup sibat jaroe jih, dilatih, ipeugét glông gleueng di ateueh ulée, diputa, si, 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 diputa. Gleueng nyan ka meuputa-puta. Ditombak ngon tombak, itamong gleueng lumbeng nyan lam lingkaran gleueng nyan nyang sedang berputar-putar di atas kepala. Karena iputa-puta jih, sehingga nyoe pun meuputa-puta. Dub nan sibat jaroe. Maka nyan keuh jih nyang poh Saidina Hamzah lam prang Uhud. Gundah rayeuk Rasulullah, tulang punggung, ureuëng dang bheb, paman Nabi, ya, sehingga nyan teumasok panglima ureuëng syahid bak prang Uhud. Dipoh lé nyan, lé aléh adék, kata ulôn tuan, adék si Hindun, nyang keuh aneuk Abu Sufyan. Dubna taneuk peugah dendam keu ureuëng Islam. Dendam nyang dipoh nyan Saidina Hamzah, paman Nabi. Ya, kemudian ureuëng seutia that keu Nabi, ureuëng nyang paling ditakuti lé lawan dan disegani lé lawan, lé kawan. Ya, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana dendam keu Abu Sufyan. Nyoe kunci Nabi berhasil bak geuba agama. Ya. Khalid bin Walid, talo ureuëng Islam bak prang Uhud meudaleh ngon strategi nyang geubangun, strategi prang nyang geubangun lé Khalid bin Walid. Ahli prang nyan, strategi prang luar biasa. Ya, phon-phon kan ka talo ureuëng bak prang Uhud, ka talo kafé. Nyan. Jadi meuseubab Nabi ka geupeugah han geubi kosongkan Jabal Rimat, gunong peumanah. Inan na padub-padub droe Nabi nyang geupeurteumpatkan di ateueh gunong nyan untuk panah kafé, tem peukeu ngon panah ngon busu. Ya, ngon panah, aneuk panah, ha? Ya. Jadi watée kafé ka talo, ka kucar-kacir, iplueng. Ya, meudikeubah teuk harta ghanimah, dikeubah teuk harta-harta prang. Nyan. Ureuëng nyang bak bukét Rimat bunoe sahabat Nabi, nyang Nabi han geubi treun jak cok harta prang, han geubi kosongkan pos-pos keamanan nyoe, tapi geukosongkan, geujak peusapat harta ghanimah. Rupanya strategi prang nyang geubangun lé Khalid bin Walid. Geuyue plueng, rupanya plueng kon untuk jéh, kon untuk mengalah, tapi mencari jalan lain untuk menyerang balik umat Islam. Meugeulingka ateueh bukét, geulingka bukét, nyan teungoh ureuëng Islam geupeusapat harta ghanimah, maka geuseuranglah lé pasukan Khalid bin Walid. Nyoe kheueh sampai meuninggai, kocar-kacir keumbali talo ureuëng Islam bak watée nyan. Nyan teumasok meuninggai, yaitu sahabat Nabi. Pemuka-pemuka 70 droe nyan di Bukét Uhud, syuhada Uhud, 70 droe. Nyan teumasok di sinan adalah Khalid, apa kheun, Saidina Hamzah. Lôn neuk peugah meunoe, dubnan raya keukalahan umat Islam nyang teukeunang sampai kiamat donya. Peperangan nyang paleng dahsyat, Perang Badar, Perang Uhud, nyang luar biasa, nyang ada kemenangan di pihak lawan ketika itu bak Perang Uhud, nyang korbannya para sahabat-sahabat nyang luar biasa, hebat-hebat. Tapi Nabi, ketika Khalid bin Walid neutamong lam agama Islam, menjadi pasukan yang paling agung dalam umat Islam, dan Nabi tidak ada dendam sedikit pun kepada orang yang pernah menyakiti Nabi dan keluarga Nabi. Hana pernah. Ya, nyan niku akhlak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ban. Adak geutanyoe meuseu lôn kan. Nah, lôn calon droe keu keuchik. Ya, keubeutulan meuseu meunang lôn. Nyan bék sampai jeuet keu lawan ngon kawan nyang hana, ngon ureuëng hana piléh geutanyoe. Ya, ban. Taék bupati meunang geutanyoe. Nyan bék sampai jeuet keu lawan, tanggap bukan orang kita, tanggap minhum bukan minna, ureuëng-ureuëng tim-tim nyang kon memihak kepada geutanyoe. Ka meunan? Ya, nyan lagée nyan hai tem maju-maju. Jadi takalon kiban strategi Nabi dalam berjuang. Jadi akhirnya kesimpulan jih peue na peugah. Ya, ban. Dalam geutanyoe tamong masyarakat, nyang jeuet keu ngon tameungon. Nyang han jeuet keu ngon usahakan bék jeuet keu lawan. Sidroe lawan tareumpok, jih akan diminta lawan sama-sama melawan kita. Ya, ban. Tapi sidroe kawan nyang tareumpok, kadang-kadang jih hana mita ngon untuk meungon ngon geutanyoe, cuma jih mantong meungon, tapi meunyoe lawan, nyan dimita laén lom untuk peubrok geutanyoe. Ya, ban. Jadi lagée nyan, Teungku. Ya. Jadi, semua insan perasaannya sama, ingin dihargai dan dihormati. Beubrok that akai jih ureuëng. Ha? Ya, ban. Memang jih hantom dipeumulia gob, tapi jih teutap hawa bri peumulia lé gob. Jadi, ketika tahinakan, jih akan beungéh. Ya, ban. Memang brat bak tajalani, hai sifeuet manusia sabab. Ya, tapi Teungku lagée nyan nyang sukses. Lôn, ya, hai kisah droe teuh. Ya, kisah droe. Jadi pernah sigoe keujadian nyoe ka tapeugah ka tabak beuet teuma nyoe, ka i luwa kitab, tapi hana peue-peue, eh. Untuk jeuet keu peungalaman geutanyoe. Jadi bak saboh watée nyan lôn meu-ueh blang blah deh, blah deh Peudeh Trieng, blah deh Krông, Blang Birah. Ya, jadi ka lheueh di blang, lam lumpok lôn nyan bak binéh jalan jak Samalanga. Ya, lôn kalon hana lé ureuëng blang, blang ka luwah. Leumo-leumo ka lheueh lam blang. Ya, lôn jak teuk jeumpung. Bék enteuk han jeuet tateuk lé ka ujeuen, jak teuk jeumpung. Rupanya na sidroe hamba Allah. Nyang lagée nyan cukôp teulat lheueh blang. Malam geuéh lam padé geuéh. Kareuna keubeue ka lheueh, leumo ka lheueh. Nyan, nyang keu gobnyan tinggai jiôh keudeh barô keudeh u timu keudeh. Galom keumeukoh gobnyan. Jadi uroe keumeukoh nyan geulhah padé, nyang kurang geumangkot, uroe lôn teuk jumpung. Jalan kot padé cit nan, jumpung ka teuteuet, meuasab teuk, han jeuet geujak. Oh ma, beungéh geuh, geuceumarot, ya, hai dak barang gasoe ka beungéh. Ya, peue jak teuk hana utak ini itu ka pulang ka puléng ka meunan. Ya, ban. Na ureuëng peutrok haba bak lôn. Bahwa si pulan nyan teungoh beungéh that keu lôn. Oh, ka paih bak lôn. Beureukan lôn cukôp ngon ureuëng nyan. Ya, ngon si man nyan, cukôp ngon. Ya, jadi watée ka lôn teupeue, berarti meunoe. Meuri si beungéh meurumpok han geungieng teuh, tabi saleuem han geu. Tapi lôn meunyoe galam geuseuôt sabe kubi saleuem. Assalamualaikum. Meurumpok bak jalan awai lôn bi saleuem. Bak keudè kupi awai lôn bi saleuem. Meunyoe jih cit lôn sengaja lôn beudôh awai, lôn bayeue aju ata-ata lôn keu gobnyan. Nyan, neupeugah eunteuk meunyoe ka geujok péng, neupeugah ka lôn jok ilôn. Lôn sang bak ureuëng jih, mak geuteusoe jih. Ka meupeulai keuria, teungoh mita gét. Sampoe reudoe-reudoe gét lagée sot lom. Watée ka gét lagée sot, lôn piôh laju. Peue lôn piôh? Kon piôh meugét. Lôn piôh berarti nyan lôn upayakan bék jeuet keu lawan teuh. Ya, han jeuet keu ngon teuh. Tausahakan bék jeuet keu lawan mantong. Kiban mah, hai meunyoe meurumpok, bi saleuem ngon biasa. Peugah haba peue nyang peureulée mantong. Ya, nyan ban teungku. Ya. Jadi, beu-ék tahoreumat gob, walau gob hana dihoreumat geutanyoe. Beu-ék tabi saleuem keu gob, walau gob han item bi saleuem keu geutanyoe. Beujeuet keu ngon nyang tameungon, nyang jeuet keu ngon tameungon, nyang jeuet keu ngon usahakan bék jeuet keu lawan. Ya, ban. Aneuk miet teungku, aneuk miet. Mita keungkah keu aneuk miet, ka wajar, hai tuha geutanyoe. Ya, kadang ibeuet lom bak geutanyoe, tuha geutanyoe lom. Tapi lôn han lôn peugah. Han lôn peugah keu aneuk miet. Ya, ban. Droe lôn kheun. Alang that meusagon, takheun droe dan alang that, tahé sinyak. Ya, nyak keunoe ilée. Ya, mita peugah nyan kan. Hana mangat na, hana biasa sawa. Ya, jadi nyan trok keunan ku na hak aneuk miet nyan cit. Ya, ilôn hidayah ku lôn geusuek aneuk miet na. Lôn geusuek bak rueng ni. Ya, ban. Nyan keuh. Ha, nyan nyang lôn peugah nyoe, nyoe tarekat. Nyoe tarekat geubi lé Yahya Sop. Tarekat geubi lé Yahya Hasan Jeunieb. Nyang tarekat ata sambong-meunyambong bak Abu Lam Ateuek. Ya, nyan ka lôn tuan peugah nyoe. Ya, ban. Di nyan tarekat bermasyarakat. Lôn leumah ngon gob kan lôn com jaroe. Ha? Pakon? Oh, meuseu tapeugah keu ureuëng malém, tapi ureuëng tuha, tuha gobnyan ngon geutanyoe. Nyan. Awai gobnyan ibadat, awai gobnyan seumayang, awai gobnyan u donya. Ka meunan? Nyan. Peue salah tapeumulia gobnyan? Nyan. Oh, meuseu umu tuha geutanyoe, tapi gobnyan ureuëng tuha. Nyang tuha lam jabatan, ureuëng tuha gampông, sekdes, segala macam meuseu, keuchik. Ka meunan? Nyan kan ka jipeutuha lé gob, peue salah deungon tahoreumat? Nyan, meunyoe teungku-teungku beuh hana lôn turi lôn com jaroe, pakon lôn ikhtiar, takot roh ureuëng malém. Hana geucom jaroe lôn teuk. Maka lôn, lôn com jaroe. Nyan ata lôn, oh, gobnyan geubalah, maksud nyan teuseurah hak gobnyan. Ya, karena hana tatusoe soe gobnyan peue, ya, peue ureuëng malém peue kon, hana turi ureuëng, ka meunan. Maka tahistiat com jaroe jih pun salah. Ya, ban. Lôn keu nyan ka tarekat droe lôn dan. Ya. Buka. Su'ila radhiyallahu anhu, tiada adakah berobat itu wajib apabila diharapkan sembuhnya? Dan adakah boleh kita pegangkan kata tabib kafir yang mensifatkan bagi bagian-bagian selama tiada mengiringi katanya itu atas meninggalkan ibadah atau umpamanya, ataupun tiada? Meunoe geupeugah. Ureuëng sakét, sakét nyan mantong na harapan keu puléh. Peu kheueh tameuubat leubeh gét, ataupun tasaba ateueh sakét leubeh gét? Karena meuubat nyan hana wajéb. Bagi soe hana wajéb? Bagi ureuëng nyang hana meupép-pép keu Tuhan. Tapi meunyoe hana geumeuubat, geumeupép-pép gadôh syukur, ka meunan, geuteumeunak, nyan keuh gobnyan tayue meuubat lagée hareukat. Useuha hana wajéb. Pajan hana wajéb, seulama hana aluh-alah geuh, hana paki-paki keu janji dan tanggongan Tuhan. Hana geumita, hana paki, hana dapu tapajoh. Allah ka geupeugah geutanggong rezeki, nyang deuk keuhan. Ka meunan? Nyan, tapi geutanyoe hana peucaya teuh nyan. Meunyoe hana tamita, hana peucaya teuh. Tapi meunyoe ka na tauseuha, nyan ka simpan bak dada, ka simpan bak até teuh. Ata tamutang bak gob, simpan lam takheun, kupeutang péng keu lôn 100 ribée. Insya Allah 10 teuk ka kumeukoh. Simpan. Nyan. Jadi, meunyoe ureuëng nyang meunyoe hana geumita, paki meunoe, paki meudeh, gadôh yakin keu Allah Taala, nyan ureuëng nyan payah useuha. Tapi meunyoe ureuëng nyang memang ka geuteupeue useuha nyang hana memberi bekas dan hana aluh-alah ateueh, hana useuha gobnyan meuseu hana aluh-alah geuh, ék geusaba, hana desya geuh geutinggalkan useuha. Hana desya geuh. Ya, nyang bék mantong até hana useuha geucok ata gob. Ya, dan até hana useuha geuh nyang jeuet keu pép-pép, hana meunan, hana wajéb. Ya, sabab useuha nyan cit hana memberi bekas. Peue tapubuet hana memberi bekas. Tapi keu ureuëng nyang mantong terikat ngon sabab, ya, dan aluh-alah meunyoe hana tanyoe, nyoe keuh nyan payah. Pakon, kon tujuan useuha, tapi tujuan untuk peugadôh rasa wéh-weueh ateueh janji Allah Subhanahu wa Taala. Useuha silakan, hana masalah. Ya, meunan. Meuubat meunan cit. Tiadakah berubat itu wajib apabila diharapkan sembuhnya? Mantong harapan keu puléh. Sakét na harapan keu puléh. Na wajéb tameuubat? Satu. Adakah boleh kita pegangkan kata tabib kafir yang mensifatkan bagian-bagian selama tiada mengiringi katanya itu atas meninggalkan ibadat atau umpamanya? Dokto tameuubat, dokto kafé. Ipeugah dokto meunoe, meunoe, meunoe sakét droeneuh. Nyan. Meunoe, meunoe pih hana meuubat. Na wajéb jeuet tamumat lagée haba kafé nyan? Seulama hana menyalahi ngon ibadah geutanyoe. Bék teuk meunoe nyoe droen barô puléh nyoe bék neuseumayang siminggu. Nyan hana jeuet patéh. Ya, nyoe hana diganggu. Man kafé peugah sagai. Jeuet tapatéh peue han. Ya, maka geujaweueb, tiada wajib. Hana wajib berubat nyan. Maka tiada boleh kita kiaskan orang sangat lapar wajib memakan bangkai sebab takut mati sebab laparnya. Jadi ureuëng meuubat, ureuëng sakét hana wajéb geumeuubat, meunyoe ék geusaba ateueh sakét. Ya, meunan. Bék tapeusaban meuubat ureuëng sakét nyoe lagée ureuëng deuk hana peue pajoh lé nyang na bangké. Jeuet pajoh bangké, wajéb pajoh bangké untuk peutheun nyawöng. Jadi nyoe han saban pajoh bangké watée hana peue pajoh laén. Meuhan tapajoh bangké nyan maté teuh deuk. nyan wajéb pajoh bangké. Bék tapeusaban huköm nyan ngon masalah ureuëng mubat, ureuëng sakét mubat. Nyan, tapi bék meunoe teuh, han geumubat, pakon ya ka habéh péng. Kon kareuna geutawakal keu Allah, sayang keu péng habéh. Nyan. Mubat 10 juta habéh péng. Nya, kok jai peunyakét, kok jai ubat. Beutôi? Nya. Le macam trok ubat, le macam trok peunyakét. Nya. Ka beutôi nya. Nya. Nyang jameun di peunyakét, di ubat. Inoe ka le ubat, ka le peunyakét. Beutôi nya. Nya. Ka. Ya. Dan wajib ia melalukan makanan yang ia, apa ya? Terbengkalan pada lehernya, wajib dilalukan dengan arak jika tiada diperoleh lainnya. Na ureuëng geupajoh makanan, ka u geuh. Nyan, ka dho bak takue geuh bak leher. Hai tem lé tamong u dalam. Payah tulak ngon ie barô glah. Ie hana, nyang na arak. Meunyoe hana geutulak, maté teudong hanjeuet lé nafah. Moh geutulak, payah ngon ie, ie tan, nyang na ie arak, nyan peue haba? Nyan jeuet teugok nyan tulak makanan. Ôt kadar ka leupah makanan. Nyan, nyoe ata bunoe kon bék tapeusaban ngon ata nyang geuneuk peugah. Bék peusaban. Sebab tiada kita putuskan baiknya bersalahan pada memakan bangkai yang sangat lapar dan yang melalukan yang terbengkalan dengan arak. Jadi, pakon hana wajéb meuubat geupeugah? Karena meunoe, nyang peurtama, hana tapeucok saboh keusimpulan ubat nyan puléh óh tameuubat. Saboh. Nyang keudua,